amigos, acá estamos haciendo una fogata. ¡Fogata! Mírale, papel, venga. Luca, me están llorando los ojos del humo. Dele rápido, métele rápido. Eso. Métaselo por acá porque... Muéstrame, mira. No lo gasté todo porque ya baila. Eso. Mano, métale por acá, por acá. Uy, mano, me están llorando los ojos. Me hacen llorar. No está. No, dile. Ahí está quemando, ahí lo está quemando. Apúrele. Uy, loca, casi me quemo. Ahorita ya tenemos papel. Métele un poquito por acá. Es un fósforo. No, me están llorando los ojos. Es cierto que le lloran a uno. Muestra. Ay. Le meto papel. ¡Mano! ¡Métale papel! ¡La llama poderosa! Ay, no, la cagué. No, Mari. Uf. Entonces fuego de calidad, no. Me están llorando los ojos, marica. Métaselo completo. ¿Así? Sí, así. Ay, marica. Mano, tú muy loco. ¿Se acabó el papel? No, se va a acabar. Ya casi. Casi se quema. Muestre. ¿Dónde está el carbón? Mari, ¡carbón! Marica, el carbón no estaba ahí dentro. ¿Dónde está el carbón? No está. ¡Métaselo! ¡No! Ay, loca, traiga carbón, traiga. Mari, no, ya dejémoslo así, ya no voy a traer más. La última. Marica. No. Tú, mamá, ahí tenía mis fósforos. Pues, ¿para qué no hizo?